Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November ha pa teˇ nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yehˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yehˬ ngaˇ yehˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ yehˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, nyi ma laˇ awˬ hkawˇ k'o yaˇ loˍ yaˇ hpui teh k'oˆ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o taꞈ eˍ yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ yehˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yehˬ teˇ yehˬ. Nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw leh paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ. Shehˆ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ leh hpu shi ca g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ taˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ. Awˇ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve htaꞈ hk'awˇ k'oˍ hk'aw keu leh miˬguiˬ jeˬ awˬ hk'aw lo duˇ tuˬ aꞈ laˇ tuˬ ve tuˍ hpfu chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to hpuiˇ kuiˇ baˬ e htaˇ hk'a gaˬ g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ leh, ngaˇ yehˬ teˇ yehˬ lehˬ ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ, yehˬ chi ve ngaˇ yehˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve yehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hawˉ awˬ hk'awˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Yehˬ hkuiˉ dawˬ cawˬ ve yoˬ. Beh a ve cawˬ ve yoˬ. Ko a ve cawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ lonˉ, yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ po k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ yehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ vaˇ yehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ g'awˇ te leh jeꞈ yehˬ te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ liˇ kiˉ shiˍ yuˬ leh, maˇ hkawˇ k'o taiˆ k'oˆ ve naˉ, miˬ chaˇ yehˬ, biˇ laˇ miˬ yehˬ te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hawˉ yehˬ lonˉ hk'a shuˍ te chehˇ ve hk'e le. Venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, yehˬ lonˉ chi mvuh mvuh te taˆ e leh, a shu yawˇ bawehˇ yawˇ, a shu yawˇ yehˬ yawˇ te chehˇ ve, a shu yawˇ bawehˇ yawˇ chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yehˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui heuˬ a laˇ htaˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ, ngaˬ hui naˬ la gawˬ la htaˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ kuiˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ kuiˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ te chehˇ kuiˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haw ve, nehˆ ve, gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htanˬ g'a hpu g'a kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍfriˆkaˆ chaw naˆ teˇ ceuˬ geh lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te a leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˍ teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve hk'e, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo kaꞈ paw law k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ htaꞈ awˬ htaiˉ lonˉ te ve yehˬ htaꞈ chiˉ hui hui te a leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ bawehˇ yawˇ te chehˇ ve, a shu yawˇ bawehˇ yawˇ tawˍ chehˇ ve, hk'a lehˬ tawˍ a mehˆ naˉ g'oꞈ pa ehˉ chi hk'e tawˍ a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve paw law teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ lehˬ uiˍ jaˇ leh ca chehˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chi hui hui te taˍ leh teˇ yehˬ tiˉ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ tiˉ te leh chaw chi ma ma chehˇ ve cawˬ ve, chi hui hui te taˍ leh teˇ yehˬ tiˉ chehˇ ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e ve yehˬ te kaꞈ te a taꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ teˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ chi ve laꞈ shaˉ maˇ te paˍ cawˬ ve, yehˬ chi ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la tuˬ designer dawˇ nyi paˍ, dawˇ pawˍ paˍ, awˉ lawˉ peuˇ dawˇ mawˬ paˍ cawˬ ve, dawˇ mawˬ ve laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ ve, chi pa taw yehˬ chi teˇ yehˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ hpu piˇ a laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law. Chi ve yehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ le. yehˬ kaꞈ yehˬ hk'aw yehˇ ve awˬ hk'eun kaꞈ, yehˬ cawˬ ve miˬguiˬ kaꞈ, hk'aˆ kaꞈ venˇ kaꞈ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ ceuˬ k'o hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw yehˬ teˇ maˬ le le ngaˬ hui te chehˇ ve, yehˬ ehˉ maˇ k'oˆ, yehˬ lonˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve, awˬ hpawˇ maˇ nyiˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a te taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˇ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A hk'e le hpehꞈ ve, laiˉ laiˉ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, a htoꞈ ma loˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ la ve, yehˬ k'a yaˇ geh chehˇ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve law. Chi pa taw awˬ lawn ngaˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ ve Saˍkehˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ kaꞈ nyi ma pa leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, kaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ k'a, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve htaꞈ hawˇ ve Saˍtiˍrehˇ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ hpaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve k'o, ngaˬ ve yehˬ lo ca chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtiˍrehˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, Luˇdiˇ k'oˆ ve kaꞈ naˍ taweh maˇ heˆ le, choˬ kaˬ lo hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve mawˇ hawˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve sha hteˇ, chaw paw chaw sha ceh tiˉ veuꞈ ve, hpa nyi naˆ meuˉ lehˍ ve awˬ hawˇ ve sha hteˇ ma, lawˇ paˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, pawˇ ve maˇ k'oˆ, jeꞈ yehˬ maˇ k'oˆ, suhˆ hpiˇ vaˇ hpiˇ yehˬ maˇ k'oˆ, beuˬ yehˬ hawˉ yehˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kaꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ awˬ baˬ lo tawˆ e peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, laˬ hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a biˇ keu taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a biˇ keu taˍ ve laˬ hkehˇ chi awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ g'awˆ leh keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi haˉ pui shiˍ chi chehˇ g'a tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ chi laˬ hkehˇ awˬ baˬ lo biˇ sheˆ tawˆ e ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ keu a ve, ngaˬ hui maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ baˬ lo tawˆ e ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 44 leh 45 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ hui teˇ geh bon lehˬ lonˉ lo taˆ e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh, ha lehˬ ha k'a nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ geh caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ k'o, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve miˬguiˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve mawˇ jeˬ tehꞈ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui yehˬ k'a hk'aw yawˇ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ la htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw, awˇ ngaˬ ve tiˉ maˇ heˆ law, yonˍ ve chaw, haˍ ve chaw, loˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ, yuˬ tawˆ a laˇ leh teˇ geh pehˇ yehˇ k'ai ve, teˇ geh pehˬ yehˇ k'ai ve, teˇ geh yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ ve k'o, yehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui te g'a awˬ k'o lehˬ, yehˬ hk'eun k'a hk'eun hk'a biˇ hk'a ceꞈ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ awˬ baˬ lo yuˬ e laˇ k'o, oˇ kaˬ lo yuˬ keu la ve, ngaˆ hpui te ve hk'e yoˬ. Oˇ kaˬ lo htawˇ e laˇ kaꞈ chaw nehˉ ve, oˇ kaˬ lo te laˇ kaꞈ chaw nehˉ ve, awˬ yehˉ k'awꞈ paw laˇ k'o, oˇ kaˬ lo htawˇ e laˇ ve, peuˬ meuˬ shehˍ ma awˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ chaw awˬ yehˉ a caˍ piˇ ve, yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ, yehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ baˬ ve te leh haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ kuiˬ, biˇ lawꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yehˬ k'a hk'aw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve yoˬ law k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ cawˇ ve awˬ leuˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, sheˆ e ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ k'ai ve k'oˆ le k'o, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ htaˇ, bon te shiˉ te ve, tanˇ ve luˬ ve, pehˬ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Bon te shiˉ te ve kaꞈ maˇ cawˬ, tanˇ ve luˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, shu htaꞈ ga ve kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a naˍ maˇ chehˇ naˍ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ shawˍ nyi g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e leh chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh, cawˇ yehˬ mvuhˇ hpe lo hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, ngeh chaweh k'oˆ k'o Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ teˇ yehˬ k'oˆ ve chi awˬ, k'awˇ k'aw ji g'a teh ve yoˬ. K'awˇ k'aw ji. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkehˉ chaw mui kuiˬ k'oˆ ve yoˬ naˉ. Awˬ pa awˬ e zuhꞈ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ zuhꞈ kuiˬ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve yawˇ bawˇ yawˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ hpoˆ kuiˬ, yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ, bon hkawˇ na kuiˬ, hkehˉ chaw laˬ k'o mui kuiˬ, caˇ kuiˬ, yehˬ k'awˇ k'aw ji k'oˆ ve chaw g'a cawˬ ve. Awˬ ti oˇ hk'e le cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve, bon lawˬ ve, Liꞈ hpu henˇ ve, teˇ geh ha lehˬ ha k'a awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw zuhꞈ kuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ awˬ ti kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ teh ve k'oˆ ve chi cawˬ kuiˬ lo laˬ ve yoˬ. Bon liˇ shiˉ liˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve, vawˆ ciˇ a ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yehˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui venˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yehˬ awˬ htaꞈ teˇ htaiˍ lo hpawnˬ daꞈ jaw ve bawehˇ lo taˆ e ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Anˍdrehˍ, Hpiˇliˇpuˆ, Htoˉmaꞈ, Baˍhtawˇlaˍmehˇ, Maꞈhtehˍ, Aˍlaˍhpehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Siˉmonˍ Seˍluˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ Yuˇdaꞈ, chi teˇ hpaˍ yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ e leh Maˍriˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ kaˬ lo le, yehˬ teˇ yehˬ ve mvuhˇ hpe lo cawˬ ve awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te taˍ ve yehˬ chi lehˬ, yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ piˇ ve, oˇ hk'e le ve yehˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, yehˬ k'a hk'aw chaw hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bvuhˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ lawˬ yonˍ yaꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tawˆ la leh yonˍ yaꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu maˇ peꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yehˬ mehˆ k'o yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu oˇ ve htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ tehꞈ kaꞈ co hk'aw lo, iˉ kaˆ lawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ yehˬ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon yehˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ pa taw, yehˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, maˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yehˬ chi awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ a laˇ ve k'o, yehˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui mawˬ jaw ve yoˬ. Vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ guiˬ k'oˆ huiˍ teh taˍ ve awˬ guiˬ k'oˆ oˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Taˇ ve le teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'aw lo tawˆ la k'o, suhˆ cehˬ k'oˆ tcuhˉ leh awˬ guiˬ k'oˆ huiˍ teh ve, huiˍ teh ve awˬ guiˬ k'oˆ oˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh te taˍ ve yehˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, maˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ guiˬ k'uˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pon k'oˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ chehˇ k'o, yehˬ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le. Yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ maˇ k'awꞈ uˉ peunˍ laˇ k'o, yehˬ chi awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ lehˬ, aˉ po k'o ehˉ hk'e ceh, zuhˆ hpiˇ yehˬ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, beuˬ yehˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'e le, biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve, yawˇ awˬ pon hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehˬ piˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ tawˆ la leh, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, co ha teꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yonˍ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yehˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui lehˬ suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo a shaꞈ cawˬ leh zuhꞈ kuiˬ lo g'a nawˇ la ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ jiˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, co ha ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai tuˬ ve, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ g'a ciˇ toˇ tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˉ g'a ciˇ k'ai tuˬ ve, venˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve, hehˉ puiˉ hk'aw lo g'a k'ai ve, hko awˬ hk'aw g'a k'ai ve, heh awˬ hk'aw g'a k'ai ve, suhˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo g'a loꞈ e ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a k'ai htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a te tuˬ ve kanˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ caꞈ yehˬ awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ naˉ awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ hko awˬ hk'aw, heh awˬ hk'aw, ti mi awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw moˍ chaw cuˇ kanˉ te kuiˬ tcuh hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve yoˬ. kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Covid-19 ve naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ pa taw a naˬ naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lo cawˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ dawꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh awˬ yuˬ yeˇ hkanˍ daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, hkanˍ g'aˇ tuˬ, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ k'o, haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ laˇ ve k'o hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.